Bu dersimizde Flash'a eklemiş olduğumuz ses dosyalarında ne gibi düzenlemeler yapabileceğimizi göreceğiz. Bir önceki derste görmüş olduğumuz örnek üzerinden devam ediyoruz. Kütüphanede görmüş olduğunuz gibi ses dosyalarımız vardı. Bu ses dosyalarından ambiyans sesini timeline'de katman 1'e eklemiştik. Burada farklı olarak sahnenin FPS değerini 2 yaptım. Ve timeline'ı gördüğünüz gibi 140'a kadar getirdim. Burada görmüş olduğunuz 120. frame'de kesik olan alan şunu ifade etmektedir. Bu ses dosyası 120. frame'e gelene kadar çalacaktır. Yani bu da ortalama olarak 60 saniye kadar bir değermiş. Şimdi bu eklemiş olduğumuz ses dosyasında ne gibi düzenlemeler de yapabileceğimizi göreceğiz. İçerisinde ses olan bir frame'i seçtiğimizde gördüğünüz gibi Properties panelinde Sound şeklinde bir alt panel açıldı. Bu panelde Name kısmında eklemiş olduğumuz ses dosyası yer almaktadır. Bunu tıkladığımızda kütüphanemizde bulunan bütün MP3 dosyaları burada listelenmektedir. Bir frame'e ses dosyası eklediğinizde daha sonrasında değişmek isterseniz bu araçla rahatlıkla değiştirebilirsiniz. Veya dilerseniz direkt None seçeneği seçerek sesi kapatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ses kaldırıldı. Tekrar ekleme işlemini yapıyorum. Onun da alt kısmında efektler bulunmaktadır. Bu efektler hoparlör kanallarıyla alakalı efektlerdir. Şimdi bu efektleri inceleyelim. Burada sadece sol kanal, sağ kanal, sağ taraftan başlayıp sola doğru git, sol taraftan başlayıp sağa doğru git efektleri olmaktadır. Yani 3 boyutlu ses efekti kullanabilirsiniz. Sonraki opsiyonda ses efekti sessizden sesliye doğru gelecektir. Bir sonrakinde ise ses normal başlayacak ama yavaş yavaş kısılacaktır. Custom seçeneğinde ise açılan bir panelde daha gelişmiş düzenlemeler yapabiliriz. Şimdi burada bir örnek üzerinde test edelim. Mesela Fade in efektini kullanalım. Test işlemime başlıyorum. Gördüğünüz gibi ses yavaş yavaş artmaya başladı. Tekrar devam ediyorum. Alt kısmında yer alan Signing'de ise olaylar belirlenmektedir. Burada varsayılan olaylar, otomatik başlat, sesi durdur ve stream şeklinde düzenleme olmaktadır. Bunun da alt kısmında ise eklemiş olduğumuz ses dosyasının tekrarı ile ilgili bir düzenleme vardır. Burada repeat veya loop şeklinde düzenleme var. Repeat demek sağ tarafta yer alan sayı değeri kadar bu sayı değerini değiştirebiliriz. Tekrar yap anlamındadır. Yani ses bittikçe bu değer kadar tekrar edilecektir. Sadece loop dersek bu sefer sonsuza dek bittikçe tekrar yenileme olacaktır. Bunun da alt kısmında görmüş olduğunuz gibi sesle ilgili detaylar verilmektedir. 44 kHz, stereo, 16 bit, 60.3 saniye, kilobayt cinsinden değeri. Burada yer alan kalem aracına tıklıyorum. Bu araçta şöyle bir zoom out yapıyorum. Fade in efektini seçtiğim için ses alt kısımdan yani sessizden başlayıp sesliye doğru çıkacaktır. En üst seviye tam ses kısmıdır. Burada dilerseniz kendiniz çubuklar oynatabilir, yeni çubuklar ekleyebilir. Gördüğünüz gibi bu işlemi sadece tıklayarak yapıyorum. Sesin sol ve sağ kanallarını bu şekilde düzenleyebilirsiniz. Alt kısımdaki araçlar zoom in ve zoom out. Second aracında gördüğünüz gibi saniye değerleri görülmektedir. Ve burada frame aracında gördüğünüz gibi saniye cinsinden değil de frame olarak değerlerini görebilirsiniz. Burada play butonuna bastığınızda yaptığınız etkiyi kontrol edebilirsiniz. Test ediyorum. Evet, bu şekilde bir etki vermektedir. Tabii bu etkiyi kendi bilgisayarınızda denediğinizde daha rahat algılayabileceksiniz.